Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Урокан тема ю масаллин, рогӀаллин терахьдешнаш карладаккхар. Тахана вай карладоккхур ду масаллин, рогӀаллин терахьдешнех а, иштта терахьдешнийн чаккхенаш нийса язъярх а лаьцна долу хаарш. Оьрсийн маттахь имя числительное олу терахьдашх. Масаллин терахьдешнех количественные, рогӀаллин терахьдешнех порядковые числительные олу. ХӀуманан масал я рогӀал гойтучу къамелан декъах терахьдош олу. ХӀуманан масалла а гойтуш, маса бохучу хаттарна жоп луш дерш масаллин терахьдешнаш ду. Масала, маса: 10, 5, 6, 22. ХӀуманан рогӀалла а гойтуш, масалгӀа, масазлагӀа бохучу хаттарна жоп луш дерш рогӀаллин терахьдешнаш ду. Масала, уьтталгӀа, пхоьалгӀа, ялхалгӀа, ткъолгӀа, шолгӀа, шозлагӀа, пхоьзлагӀа. ХӀокху предложенешкара терахьдешнаш къовларшна юкъахь йозанца дӀаяздан хьовса деза шу. Шеран 12 бутт бу. Июль шеран ворхӀалгӀа бутт бу. Тхан заводехь 15 машен ю. ИссалгӀачу классехь 23 дешархо ву. Митингехь 13 000 стаг вара. Стоьла тӀехь 28 тетрадь олу. Тахана кемано йинарг пхоьалгӀа рейс яра. 40 шо а долуш, лекха дегӀ долуш вара сан ваша. Ялх стаг дӀаволавелира, биснарш царна тӀаьхьахӀиттира. 10 сахьт даьлча цӀа кхечира экскурсе баханарш. Вевзаш волу нохчийн яздархо Бадуев СаӀид вина 1903-чу шарахь. ЯлхитталгӀачу дийнахь дӀакхечира тхо йиллинчу метте. Терахьдешнаш йозанца иштта яздан деза. Масаллин терахьдешнаш дукхахьолахь шаьш масал гойтуш доцучу цӀердешнашца цхьаьна лела. Цхьадолу цӀердешнаш терахьдешнашца ца лела. Масала, биъ ког, 20 котам, бӀе стаг, 12 юрт, исс коч. Масаллин терахьдешнаш шаьш масал гойтуш доцучу цӀердешнашца цхьаьна лела. Шура, моз, цӀоз, тӀо, даьтта. ХӀара цӀердешнаш терахьдешнашца ца лела. Диъ, деаннах схьадевлла а терахьдешнаш классашца хийцало. Масала, 90 бӀаьр, 80 ког, 400 туьма, 8000 кибарчиг, 80 стаг. ХӀара терахьдешнаш шайца классан гайтам болуш ду. Ду, бу, ю, ву. Терахьдешнашца лелаш долу дерриге а цӀердешнаш цхьаллин терахьехь цӀерниг дожехь лела. Масала, пхи коч, 12 туьма, ворхӀ шо, ялх куй, 15 дитт. Терахьдешнашца лелаш долу цӀердешнаш цхьаллин терахьехь цӀерниг дожехь лела. РогӀаллин терахьдешнаш лаамаза а, лааме а хуьлу. ЦӀердешнашна хьалха а лаьтташ, цуьнан рогӀал гойтучу терахьдашах лаамаза рогӀаллин терахьдош олу. Ткъа рогӀаллин лааме терахьдош лаамазчарна тӀе суффикс -ниг кхетарца кхоллало. Масала, уьссалгӀа, уьссалгӀаниг, кхоалгӀа, кхоалгӀаниг, шиъ, шолгӀаниг. Лааме рогӀаллин терахьдешнаш ду. БерхӀитталгӀа шо, ворхӀалгӀа де, 31-гӀа цӀа. Лаамаза рогӀаллин терахьдешнаш ду. Предложенехь лаамаза рогӀаллин терахьдешнаш дукхахьолахь къастам хуьлий лела. Лааме рогӀаллин терахьдешнаш предложенехь маьӀне хьаьжжина, подлежащи, тӀедерзар, я нийса кхачам хуьлий лела. Масала, Ахьмад пхоьалгӀачу классехь доьшуш ву. Доьшуш ву масалгӀачу, пхоьалгӀачу, къастам бу. КхоалгӀаниг массарал а лакха кхоссавелира. Кхоссавелира мила? КхоалгӀаниг, подлежащи ду. МогӀар дӀахӀиттинчу берашна юкъара хьехархочо уьссалгӀаниг билгалваьккхира. Билгалваьккхира хьан? Хьехархочо. Билгалваьккхира мила? УьссалгӀаниг, нийса кхачам бу. Хаа деза терахьдешнийн чаккхенаш муха кхоллало а, уьш нийса ала а. Лаамаза рогӀаллин терахьдешнаш лаамаза мухаллин билгалдешнаш санна дожаршца хийцало. Ткъа лааме рогӀаллин терахьдешнаш лааме билгалдешнаш санна хийцало. Церан чаккхенаш цхьатера хуьлу. Масала, лаамаза мухаллин билгалдош мерза Ӏаж, лаамаза рогӀаллин терахьдош кхоалгӀа де. Масала, лааме мухаллин билгалдош сирланиг, лааме рогӀаллин терахьдош пхоьалгӀаниг. Цхьалхе а, чолхе а терахьдешнийн дожаршца хийцадалар цӀердешнийн санна хуьлу. Ткъа хӀоттаман терахьдешнийн тӀаьхьара дош бен ца хийцало дожаршца. Масала, цхьалхе терахьдош пхиъ, чолхе терахьдош 13, хӀоттаман терахьдош 6090. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь цхьа тӀедиллар кхочушдича дика хир ду аша. Масаллин терахьдешнаш йозанца дӀа а яздеш, царех рогӀаллин терахьдешнаш кхолла. Шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, 11, 12, 23, 105, 1000, 812. ХӀокху урокехь вай карладехи масаллин а, рогӀаллин а терахьдешнаш, церан чаккхенаш нийса язъяр а. Кху тӀехь вай урок чекхйолу. Марша Ӏойла шу.